Totoro w akcji. Rysujemy Totoro. Większość ludzi wie, co to jest Totoro. Jest to taka bajka animowana o takim stworku Totoro. Sympatycznym, dość pouśmiechnięty, jak widać. Rysuję, bo lubię i chcę dla siebie i dla innych. I dla relaksu. Relaks i rysowanko. Rysowanie relaksuje. Rysuję zwykłym ołówkiem Steady za 5 zł.